Сывлӑх сунатӑп. Эфирта республика ҫӗнӗ хыпарсен кӑларӑмӗ. Студире Алена Алтухова. Пирӗн паянхи кӑларӑмра. Чӑваш Енре канма вӑхӑт. Общество палатинче республика презентацийӗ иртрӗ. Пӗрисем ҫулсене тасатма, теприсем каҫсерен урамра ҫутӑ ҫутма ыйтаҫҫӗ. Паян Шупашкарта пурӑнакансем коммуналлӑ хуҫалӑхри йывӑрлӑхсем пирки хула администрацине тӳрӗ лини урлӑ пӗлтерчӗҫ. Раҫҫейри чи лайӑх рестораторсене палӑртрӗҫ. Шупашкар хӗрне Мария Терентьевӑна ҫитекенни пулмарӗ. Паян Мускавра Раҫҫей общество палатин анлӑ ларӑвӗ иртрӗ. Унта халӑх пуҫарӑвӗсене ҫул уҫса памалли майсене тишкерчӗҫ. Лару умӗн вара пурте Чӑваш Республикин презентацийӗпе паллашма пултарчӗҫ. Чӑваш Республикинче канма вӑхӑт презентаци ҫакӑн пек ятпа иртрӗ. Мӗншӗн шӑпах пирӗн региона килмеллине сӑмахпа ҫеҫ мар, тӗслӗхсемпе ҫирӗплетрӗҫ. Авалхи ал ӗҫӗсене упракан маҫтӑрсем йышлӑ пулнине Ҫӗрпӳ районӗнчи ҫемье кӑтартса пачӗ. Вӗсем кунтах кӑҫатӑ йӑваларӗҫ. Ҫак паха та ӑшӑ атӑпа вӗсем тӗрлӗ регионта пурӑнакансене савӑнтараҫҫӗ. Иртнине хисепленипе танах Чӑваш Республики малашлӑха тинкерет. Михаил Игнатьев ял хуҫалӑхне ҫӗклеме тӗллев лартнине, инновациллӗ таварсем кӑларса экономикӑна аталантарма палӑртнине каларӗ. Кӑтартатпӑр, пирӗн мӗнле экономика аталанса пырать, мӗнле ҫынсем пурӑнаҫҫӗ, мӗнле ҫамрӑк ӑру вӗренсе тӗрӗс-тӗкел ҫитӗнсе пырать. Ҫавна май эпир хамӑр Чӑваш Республикин деловой климатне, инвестици климатне лайӑхлатса пынӑҫемӗн лайӑхлатса пыратпӑр. Мероприятие Чӑваш Республикинчен тухнӑ паллӑ ҫынсем, унсӑр пуҫне республикӑра час-часах пулакан хӑнасем те килнӗ. Вӗсен йышӗ татах ӳсессе шанаҫҫӗ, мӗншӗн тесен туризма та тухӑҫ кӳрекен тытӑма ҫавӑрасшӑн. Вӑл та тӗрлӗ енлӗ: экологи, культура, ӗҫлӗ, спорт, сиплев е ача-пӑча туризмӗ. Ҫакӑ йӑлтах республика аталанӑвӗн никӗсӗ. Надежда Яковлева, Дмитрий Ковалев, Андрей Шоклев, Республика. Вӗсем нумай хваттерлӗ ҫуртсенчи тӗп юсав ӗҫӗсемшӗн палӑртнинчен те нумайрах тӳлеҫҫӗ, ятарласа тата хӑйсен ирӗкӗпе. Сӑлтавне пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ тӗпчерӗ. Зоя Яковлева урамӗнчи 54-мӗш ҫурта 1958-мӗш ҫулта тунӑ. Тӗп юсав ӗҫӗсемшӗн тӳлемелли саккун тухсан ҫуртра пурӑнакансем укҫа-тенке ҫуртӑн ятарлӑ счечӗ ҫине пухма пуҫланӑ. 2015-мӗш ҫулта тӳлев пӗр тӑваткал метршӑн 5 тенкӗ те 50 пуспа танлашнӑ. Ҫуртра пурӑнакансен шучӗпе пухӑннӑ тупра юсав ӗҫӗсем ирттерме ҫителӗксӗр. Патшалӑх хушса тӳлени те пулӑшмасть. Ҫуртра пурӑнакансем ыйтӑва татса пама тӗрлӗ ҫул-йӗр шыранӑ. Пуху ирттерсе пӗр шухӑш патне тухнӑ. Пӗр тӑваткал метршӑн 6 тенкӗ тӳлеме калаҫса татӑлнӑ. Юсав ӗҫӗсене пуҫӑниччен вӗсем 400 пин тенкӗ пуҫтарнӑ. Хула, республика тата пурӑнмалли ҫурт-йӗрпе коммуналлӑ хуҫалӑха реформӑлама пулӑшакан фондӑн хысни пӗр миллион тенкӗ уйӑрнӑ. Укҫа-тенкӗпе юрӑхсӑра тухнӑ пӑрӑхсене улӑштарнӑ, электричество сечӗсене ҫӗнетнӗ. Коммуналлӑ хуҫалӑх ыйтӑвӗсене татса парайманнисем вара паян Шупашкар администрацине шӑнкӑравлама пултарчӗҫ. Кунта тӳрӗ лини иртрӗ. Шӑнкӑравсем пӗрин хыҫҫӑн тепри килчӗҫ. Хула ҫыннисем управляющи компанисем тивӗҫлӗ шайра ӗҫлеменнипе кӑмӑлсӑр. Пӗри ҫуртра пурӑнакансемпе тӗл пулса калаҫмасӑр йышӑнусем тунӑ. Тепри хваттерте пурӑнакана суя тӑваткал метрсем хушса панӑ. Ҫавна май коммуналлӑ пулӑшушӑн ытларах тӳлеме тивет. Теприсене квитанцисенчи хисепсем тивӗҫтермеҫҫӗ. Шупашкарти Асламас урамӗнче пурӑнакансене ҫуртсенче харпӑр хӑй ӑшӑтакан приборсен кӑтартӑвне шута илменни кулянтарать. Ку ыйтупа управляющи компанине темиҫе хутчен пынӑ, анчах та пӗр вырӑнтан тапранман. Шыв температури улшӑнса тӑни те хулара пурӑнакансене тахҫанах калаҫтарать. Ахазов урамӗнче пурӑнакан пӗр хӗрарӑм кранран вӗри шыв юхманран темиҫе хутчен те управляющи компанине ӳпкев ҫырнӑ. Асӑрхаттарнине пӗр вӑхӑт шута илнӗ-ха, анчах ырлӑх вӑхӑтлӑха ҫеҫ пулнӑ. Водопровод урамӗнче тата Алькеш поселокӗнче пурӑнакансем тротуарсене тасатма ыйтаҫҫӗ. Лента суту-илӳ центрӗ хыҫӗнче вырнаҫнӑ микрорайонта тата Эгер бульварӗнче те картиш хӑтлӑ марри кулянтарать. Анчах кунта урӑх сӑлтав, хунарсем ҫук, каҫхине ҫӳреме шикленмелле. Ҫурҫӗр урамӗнчи виҫҫӗмӗш ҫурта пӑхса тӑракан компани ҫынсене сивӗ пуласран шикленет ахӑр. Хваттерсенче 30 градус таран ӑшӑ-мӗн. Форточка ҫеҫ мар, балкон алӑкне уҫма тивет. Хула администрацийӗн пуҫлӑхӗн ҫумӗ Герман Александров халӑхран килекен ӳпкевсене вырӑнтах татса пама тӑрӑшрӗ. Хӑшне-пӗрне вара тӳрремӗнех хуравлаймарӗ. Тӗрӗслевсем ирттермелле терӗ. Республика кӑларӑм валли Елизавета Зайцева, Ольга Пырочкина, Игорь Зверев. Пӑрачкав районӗнче пачӑшкӑ ҫухалнӑ. 36 ҫулти арҫын Ҫӗмӗрле районӗнчи Вырӑс Улхаш ялӗнчи чиркӳ настоятелӗ пулнӑ. Вӑл ниҫта та кайма палӑртман. Докуменчӗсемпе мӗнпур япалине килӗнче хӑварнӑ. Ҫавӑнпа та Следстви комитечӗн Чӑваш Енри управленийӗ уголовлӑ ӗҫ пуҫарнӑ. Уголовлӑ ӗҫ материалӗсем тӑрӑх декабрь уйӑхӗн 26-мӗшӗнче ирхине Автономов Дмитрий Сергеевич хӑйӗн килӗнчен тухса кайнӑ. Ҫавӑн хыҫҫӑн вӑл килне таврӑнман, хӑйӗн тӑванӗсемпе ҫыхӑнӑва тухман. Юлашки хут ӑна курнӑ чухне ун ҫинче камуфлированнӑй симӗс тӗслӗ йӗмпе куртка пулнӑ. Ҫутӑ пӑхӑр тӗслӗ йӗрлӗ свитер, пуҫӗ ҫинче ҫыхнӑ хура шапка пулнӑ. Халӗ следовательсем уголовлӑ ӗҫе малалла тӗпчеҫҫӗ, шырав мероприятийӗсене ирттереҫҫӗ. Ҫухалнӑ арҫын тулли кӗлеткеллӗ, 182 сантиметр ҫӳллӗш, кӑвак куҫлӑ, сухаллӑ. Ун пирки мӗнле те пулин хыпар пӗлекенсене полицие 02 е следстви управленийӗн Ҫӗмӗрлери уйрӑмне 8 35 36 2 68 87 номерпе шӑнкӑравлама ыйтаҫҫӗ. Кашни ӗҫе чун витӗр кӑлармалла. Пултарулӑх енне туртӑннӑшӑн ятарлӑ стипенди илекен ҫамрӑксем ҫак шухӑша ӑша хываҫҫӗ. Кӑҫалхи стипендиатсенчен хӑшӗ-пӗри хӑйӗн ӑсталӑхӗпе республика Пуҫлӑхне те паллаштарма ӗлкӗрчӗ. Ҫулсерен ҫак сертификата пин ҫын тивӗҫнӗ пулсан, кӑҫал вӗсем 995-ӗн. Стипендиатсен 70 проценчӗ вӗренекен ҫамрӑксем пулсан, 12 проценчӗ общество пӗрлӗхӗсен хастарӗсем, тепӗр 18 проценчӗ вара ӗҫлекен ҫамрӑксем. Пурте вӗсем ҫирӗп суйлав витӗр тухнӑ. Ҫавӑнпа та ытти ҫамрӑксем вӗсенчен тӗслӗх илме тивӗҫ. Стипендие тивӗҫнӗ кашни яш-хӗр пурнӑҫӑн тӗрлӗ тытӑмӗнче маттур. Спортпа туслӑ тата лайӑх вӗренетӗп тесе калама юрать пуль. Легкая атлетикӑпа интересленетӗп тата студентсен активӗнче тӑратӑп. Ҫак стипендине илнӗшӗн эп питӗ кӑмӑллӑ. Стипендие тивӗҫнӗ ҫамрӑксенчен кашниех уйӑхне 1830 тенкӗ илсе тӑрӗ. Ҫакӑ вӗренӳре те, ӗҫре те тата хастартарах пулма, кирлӗ япала туянма май парӗ ҫамрӑксене. Шӑпах пултарулӑхне аталантарма май паракан оборудовани, инвентарь туянасшӑн та ытларахӑшӗ. Стипендине эпӗ спортивнӑй формӑсене пӗтересшӗн укҫине, ура тӑхӑнмалли футбол валли илесшӗн, лыжипе чупма форма илесшӗн специальнӑй тата защита хоккей выляма илесшӗн. Студентсенчен хӑшӗ-пӗри хӑйӗн пултарулӑхне залрах кӑтартма пултарчӗ. Дарья Бельдяева ҫак уяв умӗн ҫӗнӗ юрӑ ҫырнӑ. Много счастья впереди, мы так молоды, нам все так впереди. Стипенди сертификатне республика Пуҫлӑхӗн аллинчен 22 студент илме пултарчӗ. Ыттисене те ҫитес вӑхӑтра ӗҫ коллективӗ умӗнче е пӗлтерӗшлӗ мероприятисенче ҫак документа парӗҫ. Республика кӑларӑм валли Алена Алтухова, Дмитрий Ковалев, Расиль Мухаметов. Хӑнасемпе хӑвӑра пӑхтарас тенӗ пек тараватлӑ пулӑр. Ку ресторан тытӑмӗнче тӑрӑшакансен тӗп тӗллевӗ. Професси вӑрттӑнлӑхӗсемпе Раҫҫейри ҫичӗ регионтан килнӗ ҫамрӑксем Шупашкарта иртнӗ конкурсра паллашрӗҫ. Ресторана кӗрсен пире тӳрех йӑл кулӑпа ҫиҫекен официантсем кӗтсе илеҫҫӗ. Тӗрлӗ апат-ҫимӗҫ сӗнеҫҫӗ, кӑмӑла туллин тивӗҫтерме тӑрӑшаҫҫӗ. Сӗтел ҫинчи кашӑка, вилкӑна, чашӑк-тирӗке тӗрӗс вырнаҫтарма пӗлмелле. Ку ӑсталӑха вӗсем ҫулсерен туптаҫҫӗ. Ҫамрӑксене профессине хӑвӑртрах кӳленме хӑнӑхтарас тӗллевпе Чӑваш Ене тӗрлӗ регионти ресторан сервисӗнче тӑрӑшакансем килчӗҫ. Конкурсра 15 ҫамрӑк вӑй виҫрӗ. Ирина Афанасьева малашлӑхра хӑйӗн ресторанне уҫас ӗмӗтпе пурӑнать. Ҫав конкурсра эп хутшӑнап мӗншӗн тесен хамӑн навыксене хама тӗрӗслесе пӑхасшӑн. Ҫав конкурсра эпир тем-тем туса кӑтартрӑмӑр. Паян эпир турӑмӑр складывание коробки, коктейли, фруктовую тарелку. Ултӑ сехетре пулас рестораторсен сӗтел ҫиттине сарма, салфеткӑсене илемлӗ хума, тӗрлӗ коктейль туса хӑнасене ярса памалла. Дзержинскран килнӗ Рустам Сафаров коктейль тунӑ чухне грамсене виҫме йывӑр пулнине палӑртать. Ытларах ҫак ӗҫре вӑл ҫынсемпе калаҫма килӗштерет. Хусан, Етӗрне, Ижевск, Дзержинск, Ӗпхӳ, Чулхула, Шупашкар тата ытти хуларан килнӗ ҫамрӑксен хушшинче Шупашкарти коммерципе апатлану технологийӗн. педагогикин техникумӗнче вӗренекен Мария Терентьевӑна ҫитекенни пулмарӗ. Регина Кубайкина, Юлия Важенина, Игорь Зверев, Республика. Республикӑра хӳтӗлевпе спорт ӗҫӗсен уйӑхлӑхӗ иртет. Ӑна ҫамрӑксенче патриотлӑх туйӑмне ӳстерес, спортпа туслаштарас, каччӑсене ҫара кайма хатӗрлес тӗллевпе пуҫарнӑ. Шупашкарти ача-пӑча пултарулӑх керменӗнче ҫар тумӗллӗ кадетсем ретӗн-ретӗн тӑрса маршпа утаҫҫӗ, ӑсталӑхӗпе паллаштараҫҫӗ. Ҫак уйӑхлӑхра вӗсем хӑйсене тата ытти енӗпе те кӑтартма пултараҫҫӗ-ха. Калӑпӑр, тӑватӑ ҫӗнтерӳ балӗ ташӑсен конкурсӗнче тинӗс тӗввисене ҫыхассинче, тинӗс терминӗсен пӗлӗвӗнче. Салтака кайма хатӗрленекен каччӑсем пӑшалтан персе, юр пӗрчи спорт туризмӗнче йӗлтӗрпе чупса, ҫарпа патриот клубӗсем тата кадет класӗсен слетне хутшӑнса вӑхӑта усӑллӑ ирттерме пултараҫҫӗ. Ҫутҫанталӑк пулӑмӗсене тӗпчени вӑл Турра юрӑхлӑ ӗҫ, кӗлӗ тунипе пӗрех, тенӗ хӑйӗн вӗренекенӗсене Леонардо да Винчи. Паллӑ ӑсчах шухӑшласа кӑларнӑ япаласене халӗ Шупашкарта та курма май пур. Ҫӗн чӗрӗлӳ вӑхӑтӗнче ӑсчах паян та тӗлӗнтерет. Мӗнпе кӑна кӑсӑкланман ҫак пултаруллӑ ҫын. Вӑл инженер та, ӳнерҫӗ те, анатом та, писатель те. Универсал ҫыннӑн чи лайӑх тӗслӗхӗ. Курава йӗркелекенсем Леонардо да Винчи пултарулӑхне тӗпченӗ те вӑл тунӑ механизмсен копийӗсене ӑсталанӑ. Ҫак ӗҫ кӑткӑс. Да Винчи хӑйӗн чертежӗсене те ятарласа ултавлӑ ӳкернӗ. Ҫак япалапа усӑ курса вӑл тӳпене вӗҫсе хӑпарма ӗмӗтленнӗ. Ӑна ҫавӑрсан пӗлӗте уҫса кӗме пулать тесе шухӑшланӑ ӑсчах. Ку тӗрӗсех пулман пулин те унӑн тӗпчевӗ харама кайман. Нумай вӑхӑт иртсен унпа вертолет тунӑ ҫӗрте усӑ курнӑ. Леонардо ӑсталанӑ ӗҫсем тӗрлӗ енлӗ. Кунта вӑрҫӑ техники те, ҫынсен ахаль пурнӑҫӗнче усӑ курмалли хатӗрсем те пур. Ак ку тӗнчери пӗрремӗш лифт. Унпа ачасем те аслисене хӑпартма пултараҫҫӗ. Вунтӑваттӑмӗш ӗмӗрте шыва уҫласа илме йывӑр пулнӑ. Леонардо ҫапла меслет шухӑшласа кӑларнӑ. Куравра тӗлӗнтермӗш япаласем нумай. Театр декорацийӗсемпе кӗперсем, кӑмакасемпе артиллери хатӗрӗсем. Шывра ҫӑлӑнмалли унка та вӑлах шухӑшласа кӑларнӑ. Пусмана ҫӗлесе сӑмалапа сӗрнӗ те шала улӑм тултарнӑ. Халӗ вара паллӑ ҫак ҫыннӑн пурнӑҫне тӗпчеҫҫӗ. Ӑсчах хӑйӗн ӗҫӗсенче нумай вӑрттӑнлӑх пытарса хӑварнӑ. Унӑн Мона Лизы чылайӑшне пуҫ ваттарнӑ. Леонардо да Винчи ку портретра хӑйне сӑнланине кам шутлама пултарнӑ-ха? Республика кӑларӑм валли Алена Алтухова, Мария Шоклева, Андрей Шоклев. Чӑваш хӗрӗсем илемӗн наци хӑйне евӗрлӗхӗ проекта хутшӑнма пултараҫҫӗ. Хӗрарӑмсем тӑнӑҫ пурнӑҫ элчисем. Акцие йӗркелекенсем ҫакна тепӗр хут аса илтересшӗн. Juste la force de conviction. Et c'est ça que j'admire dans notre peuple. Georgian culture is really inside of me, it's really, really close. Pour conclure, je suis fière d'être bretonne. Je suis fière d'appartenir à un peuple qui est enraciné vraiment dans un pays magnifique, une région. Проект кашни халӑх пирки уйрӑм информацирен тата хӗрсен видеокалаҫӑвӗнчен тӑрать. Кашни наци пирки виҫӗ хӗр каласа парать. Унта 18-30 ҫулсенчи пикесем хутшӑнма пултараҫҫӗ. Вӗсен сахалтан та виҫҫӗмӗш ӑрура чӑваш пулмалла. Проекта хутшӑнакансене ятарлӑ кастинг урлӑ суйласа илеҫҫӗ. Тӗплӗнрех йӗркелӳ сайтӗнчен пӗлме пулать. Ҫакӑнпа кӑларӑм вӗҫленчӗ. Эпӗ сирӗнпе сывпуллашатӑп. Чипер юлӑр.